Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainannya. Wow, banyak sekali teman-teman. Mobil mainan teman-teman. Keren-keren. Wow, mantul-mantul semua teman-teman. Kita juga sudah bawa keranjang ya teman-teman. Oke, langsung saja teman-teman. Kita angkut mainannya. Kita mulai dari sini teman-teman. Kita mulai dari yang kecil. Lihat teman-teman. Wow, di sini ada kendaraan militer pembawa roket teman-teman. Pembawa roket, mantul. Kita taruh sini. Selanjutnya teman-teman lihat. Wadidaw, di sini ada kendaraan militer lagi teman-teman. Pembawa helikopter. Helikopter putih teman-teman. Wow, keren. Mantul-mantul. Kita taruh sini. Selanjutnya teman-teman lihat. Wadidaw. Di sini ada yang besar teman-teman. Ada kendaraan militer pembawa roket teman-teman. Warna hijau. Ini mantul sekali. Mantul-mantul. Taruh sini teman-teman. Selanjutnya, wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pembawa rudal teman-teman. Pembawa nuklir. Mantul. Ini besar sekali teman-teman. Oke, langsung saja kita taruh sini. Selanjutnya teman-teman lihat. Wow, di sini ada mobil pembawa roket teman-teman. Pembawa rudal balistik. Mantul. Oke, warna hijau kita taruh sini. Selanjutnya teman-teman lihat. Wow, di sini ada mobil militer lagi teman-teman. Pembawa roket. 5mm howitzer, but its ability to deploy, fire and move off at Roket kecil teman-teman. Mantul. Selanjutnya teman-teman. Wow, di sini ada mobil truk derek teman-teman, warna merah kuning. Mantul. Kita taruh sini teman-teman. Selanjutnya, wow, di sini ada mobil pemadam kebakaran teman-teman, warna merah. Keren. Kita taruh situ. Selanjutnya, wow, lihat teman-teman. Di sini kendaraan militer lagi, warna hijau. Apakah teman-teman suka kendaraan militer ini teman-teman? Mantul. Selanjutnya, wow, di sini kendaraan militer lagi teman-teman. Pembawa radar. Ini juga pembawa radar teman-teman. Ketinggalan. Haha. Selanjutnya, wow, di sini ada dump truck. Truk pengeruk pasir teman-teman, warna merah kuning. Keren. Selanjutnya, wow, di sini ada mobil pemadam kebakaran lagi teman-teman. Kali ini mobil pemadamnya pembawa tangga. Oke, mantul. Selanjutnya, wow, lihat teman-teman. Di sini ada dump truck. Dump truck warna kuning teman-teman. Keren, mantul-mantul. Selanjutnya, wow, di sini ada truk. Truk apa teman-teman? Ya, ini ada truk molen. Keren, mantul-mantul. Selanjutnya teman-teman, di sini ada dump truck lagi, warna merah kuning teman-teman. Truk pengangkut pasir teman-teman. Mantap.
Selanjutnya teman-teman, wow, lihat di sini ada tank teman-teman, tank militer warna hijau. Wow, lengkap dengan senjatanya teman-teman, mantul. Oke, langsung kita wadahi sini teman-teman. Yang terakhir teman-teman, oh di sini ada kendaraan tambang teman-teman, mobil kendaraan sorok untuk mengeruk tanah, mengeruk pasir. Oke, mantul teman-teman. Lihat, keranjangnya sudah penuh teman-teman. Oke, langsung saja kita bawa pulang teman-teman. Mantul, terima kasih.